Sono le 3.42 di venerdì 15 dicembre 2023 È una notte che mi sono svegliato, non riesco a dormire Per una notizia che ho ricevuto ieri sera So, I couldn't sleep, it's 3.43 am And I just woke up and couldn't go back to sleep Because yesterday evening I received an information È un'informazione che mi ha fatto capire quanto è una cosa che è successa E totalmente illegale E sto lottando davvero una lotta molto dura E ci sono mattine come queste dove non riesco a dormire So, I'm fighting a very hard battle For the truth, per la verità For the truth And there are some nights I couldn't sleep But that's what it takes Io voglio far vedere anche l'aspetto più difficile di questa lotta Dove devo resistere sicuramente Per te amore mio I am showing the other side of the difficulties that I'm facing For the justice and for the truth E devo dire che Per mio figlio, per te Brando Non smetterò mai di lottare E non preoccupatevi Le persone che sono intorno a me Non preoccupatevi che sono forte Lucido E Mi sento la responsabilità Di fare questo per il bene di mio figlio Non preoccupatevi per le persone che stanno ascoltando Perché Sono Certo Lucido E Sto Facendo questo per la verità E per il bene di mio figlio Per il mio figlio Per il tuo Brando Perché Sto lottando contro un sistema E non posso dare Non posso dire molto a livello pubblico Ma Ci sono delle forze veramente corrotte Contro cui sto lottando E non è affatto facile Perché Non sono mai Non ho mai avuto bisogno di Di avere accanto delle persone Che mi difendessero per queste cose Nella mia vita È una vita normalissima So I am facing Difficulties due to The huge corruptions In that country In Guatemala That's the truth And That's Totally new to me Because I am living a simple life Always live a simple life Just work Dedication And simple life And I never knew Or I never needed You know People that defend Me Against these Dark powers E niente Questo Amore mio È per dimostrarti che Il percorso sarà Difficile Ma il tuo papà Non mollerà mai Non mollerà mai Non mollerà mai Le persone che mi conoscono Sanno Sanno che Quando Mi ci metto A una determinazione Che Andrò avanti E lotterò per la verità Perché Ho la verità Dalla mia parte Amore mio Ti ho sempre amato Più della mia vita E ho sempre rispettato Te Tua mamma E noi tutti Ti abbiamo voluti bene Amato Tutte E le persone Accanto a me Le hanno ricevute Quindi Non ti preoccupare Amore Che la verità Verrà fuori Verrà fuori E le persone Che stanno facendo Questo Sono convinto Che la giustizia Arriva So My love Brando I know That The truth Will arrive Me And Your grandfather Georgia And your grandmother Cynthia Loved You So much And also Your mom And the family Of your mom But You know There are so many Lies Lies There are so many lies And That have been told Okay So The thing is this And I will fight Until I think My very last day That's Don't worry My son I have So Thousands Hundreds Of proofs Of what I'm saying And People around me Receive those proofs Don't worry My love I will never Chase The fight For the truth And for having You back here In your place Where you belong And next to Your dad That Loves you so much And Okay That's the message Of today All right All right Grazie Per Per Assistermi Grazie a tutte le persone Che mi stanno seguendo Assistendo E supportando Per questa battaglia Per Per il mio bimbo E per la verità E per la mia vita La stessa vita Thank you For the people That are supporting For the life Of my son And my life And the fight For the truth Okay And Dico con tutte le persone Che mi seguono Per via del mio lavoro Non mi preoccupate La mia vita È mio figlio La mia famiglia È il lavoro Finché sono in vita Nulla mi potrà distogliere Da questi Quindi Anche l'attività Non vi preoccupate Sta procedendo Sta andando avanti Perché Di fatto È una mia passione Quindi Più che lavoro È passione Quindi Non vi preoccupate So don't worry All the people That are following me Through my job Through coffee The first thing In my life It's It's my son It's my son My family And The company That I started That I founded And this is more Than a job It's my passion So until I Leave Those will never Go away From my life So don't worry About that I'm putting The same Passion Even more E volevo lasciarvi Con questo Continuerò E adesso avvierò Concretamente E spingerò Nel acceleratore Anche l'avvio Della costruzione Di una scuola In Uganda Io Me lo sono promesso Come obiettivo Nella mia vita È stato scritto Nel mio sito internet Dell'azienda E Lo faccio Perché L'ho sempre voluto fare Ancora prima Che nascessi Tu amore Ma ancora di più Adesso So the last Thing that I Want to say Is that Now the Project of Building a New school In Uganda For the Muzungu project In the same City In the same Town Is going Is going to Speed up Even more Because this Is my Really Wish and dream Of One of the Of my life That I even Wrote down In the website So I will do I will do It I will Go And push It even Harder Even Through These Difficult Times Thank you Very Much Ciao Amore Mio Ciao Ciao Tutti See you